Omutsigazi w'emyaka 22 owamanywa nka Peter Matoke kandi enzaarwa ya Kyabahuna omu gomborora ya Munteme omu disiturikiti ya Kikuube kandi obaire afurukiire omu kyaro kya Nasuti omu gomborora ya Pacwa omu disiturikiti ya Kagadi niwe aitsirwe kandi n'omutumbi gwe gukahembwaho omuriro. Ab'eka nibagira ngu batungire okumanyisibwa ngu haine omukazi owabaire nayenda kandi ngu n'okuza kumwita babaire nibamurwanira. Kandi omwaitu takarwaniraga mukazi gonzi wonka. Hati nibwo nyamanya nti ku narwane rundi barwaine barwanire omukazi. Kule nibagamba mwene waitu bamuteire bamwita. Nsonga y'abakazi. Nibarwanira abakazi habwokuba kunu bakaletwayo abakazi. Omuheereza Serutozi, mukuru w'entebe y'okubanza aha bwa Nasuuti naagira ngu atungire esimu omu itumbi shaaha munaana arikumanyisibwa ngu haine omuntu oitsirwe. Bangamba ngu obundi bagambire bari kuruga Nasuuti okwo, bagamba ngu obundi bakaba babahana. Hati nyasimbuka nyaija hanu mpikireho saaha nka munaana n'ekicweka aho. Abaine omukazi boona baija kunu bagamba baizire kunu kupangisa kunu balime nabaisezara baabo babeeta baikare kunu. Kyonka tuhuriire mukiro saaha nka mushanju nibatuha esimu ngu omwojo bamukwasire bamwita ahabw'ensonga y'abakazi. Omuheereza Asiimwe naagira ngu babaire bari n'omugyenzi nikwo kubugana abatsigazi abandi abatandikire okubateera okuhika obu mutabani we afiire. Hati aboojo abo tugenze otubalizege, twagamba onu omukazi waitu mumuleke. Aboojo barugege omu bikuubo baatandika kututeera, baatuteerera kimu. Buraza wange atakafiire yanyiruka yantwara mwahenura hali arapangisize yansereka. Omurwaire onu tumutungire ari mu mbeera mbi muno ahabw'okutunga kuteerwa abataka abatakamanyirwe akaitwa ab'eirwariro kyonka aizire ari kubi muno. Abeebembezi b'ekicweka eki baajumirira ebikorwa by'obwitsi ebiriyo nibyeyongyera omu kicweka kyabo. Baitu nka kyabasara eyange, mbaire ntakunihira ebintu binu ebikorwa nka binu ngu bisobola kubamu. Otherwise ngeri bibaire kyantekereza ngeri nkutekereza nabakikozere habwokuba nambere kihikire babaire batairemu n'enjaga habwokuba enjaga erumu. Polisi nayo tugiyambe habw'okutoorereza embeera n'enkozi z'ebibi ezo ezisoboire okukora ekikorwa eky'okwita omuntu kandi ninsaba oreete amakuru amatuufu otareeta amakuru ag'emparana. Pooriisi ya Kagadi ehikire aha mwanya ogu kandi yaakwataho omuntu omwe okugihweraho omu kucondooza. Gashakwa Thomas Tumwebaze.